kubanjwa iyo inkomo sibuqobo ngohlaselwa silishi yame lizwe izandla zethu Siyabonga moya oyingcwele, siyabonga Thixo omhle, siyabonga nzulu yesimanga, nzulu yemfihlakalo esale sokuhlawula isibhakabhaka. Thixo namandla onke sihlala etafuleni, bawe thona amandla onke mina inkosi sizodla ukudla kwethu komphefumulo, izwi lakho likukuphila kuthi elinamandla Nkosi elivuka kubumnyama kubaleke. Bawe thona amandla onke livuselelo ngaphakathi emoyeni wethu, bawe thona amandla onke moya ngcwele siyalamkela Nkosi esazolithulula umntwana wakho phina Nkosi ukumgcwalisa ngamandla kamoya ngcwele, umgcobe Nkosi ugcobo olusha. Thixo wethona amandla ukuthetha inhliziyo yakho, uNkulunkulu wethu othandekayo. Siyabonga Nkosi, sinikele udumo lonke kwesithi lingolo wakho lokufanele ngoJesu inkosi yethu, amen. Amen. Thathe ithuba ngibulise ubishop wethu, Bishop Tata uNamtu, egameni lenkosi uYesu. Ngibulise kumama umfundisi uNamtu, umama umfundisi uThombile, umama umfundisi uSilwane, abefundisi uDP, umfundisi uQobani, umfundisi uMakeleni se-Northwest, umfundisi walapha ekhaya, umfundisi uMakeleni, befundisi abakhona, omama, otata, abantu abatsha. Ngibulise egameni likaYesu Kristu, amen. Sibulela kakhulu kuThixo ngelithuba esilifumeneyo lokuba sizokhonza kule mpelaviki enkulu kangaka yokuzobulela uThixo ngomsebenzi awenzileyo kule ndawo okanye kulommandla wasengqeleni, amen. Sibulela kakhulu nokuthi ekutyaleni akhange sifelwe, amen. uThixo sincedile. Baninzi abazalwane indawo esifike kuzo sashumayela kodwa isingenakukhomba mntu, amen. Kodwa sibulela kakhulu ukuthi kule ndawo uThixo indoda le kaThixo isiye sayishiya ukufutha uMakeleni wenze umsebenzi omhle, amen. Haleluya. uThixo wamnceda kwenzeka. Siyakholwa ke intobana kuzaqhubeka kuphike phambili, amen. Uthe uqonye ka-Eclist, uqonye ka-Eclist anenike 19 years. Uthixeko nathi 19 years ngazizoba ncinci, amen. Ufuneka uthi ubuye inkosi, haleluya. Uyawusiphele la 19 years sibe nengcaba kuphela umsebenzi kanti into esasiyithethile, makubuye inkosi, haleluya.
Ndiyacela ke manje sifunda incwadi yamaHebheru uThixo enginceda namhlanje. MaHebheru isahluko sokuqala siqale kulomqolwana wokuqala wesibili wesithathu ngoba ngathi uthetha ayo yonke mhlambi lento ebhalwe apha kodwa siyifunde. Amen. MaHebheru isahluko sokuqala usuka kufesi yokuqala uyosho kwifesi yesithathu. Hebrews chapter 1 verse 1 to 3. uThixo wayethethile nje kudala ngendawo ezininzi nangendlela ezininzi oba ngabo abaprofeti. Uthethe ngale mihla yokugqibela kuthi ngonyaka awamisayo wayindlalifa yento zonke. Awathi bagaye wayenza indalo yonke. Othe elubengezelo lobuqaqawuli bakhe nombhalo weqhu yakhe ezithwele nokuzithwala zonke izinto ngalo ilizwi lamandla akhe. Wesuka akuba enzile ngokwakhe inhlambululo yokusihlambulula ezonweni wahlala phansi ngasekunene kokukhulu enyangweni. Haleluya. Amen. Incwadi yamaHebheru ibhalelwe amaKristu antetho isisiHebheru. Amen. Xa kuthiwa amaKristu ke antetho isisiHebheru kuthethwa ngamaSrayeli, kuthethwa ngenzala kaAbraham. Amen. Injongo yokubhala lencwadi kungoba umbhali wayesazi uba abantu abangamaHebheru abangamaJuda ngabantu abankolo yabo isekelezelwe ezintweni ezazithethwe nguThixo konozala babo. Zazithethwe nguThixo kumanyange kubaprofeti uThixo owayebabiza ukuba bahlabe izihlabo zakhe. Haleluya. Uyayiqonda kakuhle into yobana kwa indlela yabo yokwenza izinto kungoba babambelele kuthini uThixo wathini kuMoses. Indlela yokulungisa imicimbi yabo njengoba bekwathethwa apha ngoMoses into yobana kwakuzisa abantu amatyala kusuka ekuseni kuyotshona ilanga. Kwakufuneka into yobana uMoses ajonge emthethweni uba umntu oye wabulala inkomo kamakhelwane emthethweni kuthiwani, ngoba uThixo wabanikeza ukuba kwa indlela yokugweba ingxaki ibe semthethweni ovela kuye through uMoses. Haleluya. Yonke into yabo xa uMoses ebhala incwadi yeDuteronomy ebakhumbuza. Haleluya. Into abana xa uThixo selenincedile nayofika kwela lizwe alithembise lona seningalibali imiyalelo yakhe. Uthi funeka le miyalelo xa nihamba endleleni nithethe ngayo, xa niphakathi endlini nithethe ngayo. Mabonga intoni. Haleluya. Esifestileni eminyango kubhalwe izinto nalapha iristi zenu ibhengile zenu zibhalwe umyalelo kaThixo. Haleluya. Ngoba aba bantu njengoba nekhaltsha yabo indlela yasekuhlaleni ibibhalwe emiyalelweni kaThixo ovele ngamanyanga aqala. Haleluya. Ufika ngokuyesu ebantwini abanjalo. Oh haleluya. Yona leyamqabanisa namaJuda kungoba babeqinisekile ngezinto ezathethwa nguThixo kokhokho babo. Uthi ngokumbhalo wamaHebheru xa eqala nje uthi uThixo wathetha ngendlela koba omkhulu. Oh haleluya. Ethatha ngamaxesha ahlukeneyo ngendlela
ezohlukeneyo ngenxa yesimo esikhona. uThixo athethe ngolunye uhlobo. Kangaba abantu bemka uThixo avuswa Isaya, avusa abantu abakhalayo Jeremaya bekhala ngemeko kaIsrayeli ephuma esimka kuThixo wakhe. Wathetha ngendlela ngoba omkhulu nangamaxesha ohlukileyo kwakuthi apha kule mihla yokugqibela. Hallelujah. Iyatshintsha indlela yokuphetha. Oh hallelujah. Kule mihla yokugqibela iyatshintsha ifocus. Oh hallelujah. Kwenzeka iproblem kuncwadi yeNumeri. Abantu bakhalaza uThixo wabathumelela inyoka ezilobuhlungu bazibahle. Ithi iBhayibhile bakhala abantu bathi Moses khalele kuYehova wathandaza uMoses. Oh amen. Ekuthandazeni kwakhe kwathiwa Moses yenza ipali yenza ipole. Wagqiba uxhome inyoka yophethu. Wonke umuntu odliweyo xa ethe wathonga kule nyoka akazubulawa bubuhlungu berhathu. Hallelujah. Uthi kodwa noba ezondlela zazikhona kuqala, so abantu xa belimele babajonge inyoka yophethu. Kodwa kule mihla kunendlela entsha ekuthethwe ngayo ngoYesu inkosi yamakhosi. Belethi xa behamba entlango kuphela amanzi, angabikho amanzi. Kuthiwe Moses wathetha nedwala. Uthi kwakutshalo kuqala kwapha kule mihla le kuthethwa ngenkosi enguYesu Kristu. Bekwenzeka kube khona indlala iphele imana. Oh hallelujah. Kuphele isoka abantu bangabe nakudla uThixo athele imana. Oh hallelujah. Kodwa kule mihla yokugqibela kunendlela entsha athetha ngayo unyana wakhe ongowamasiburu. Oh hallelujah. Ayindlalifa phakathi kwabazalwane abaninzi kuthethwa naye kule mihla ukuthi abalimele, abalambileyo, abanxaniweyo babheka kuye kuphelisa unxano lwabo. Sithini izinto asafana kala kunenye kumkane ekuboneni ngoku. Kunenye indlela ekumele abantu bakhe bahambe ngayo. Ayifani nekaMoses, ayifani neka-Abraham, ayifani neka-Isaya. In fact iBhayibhile abafana mabewabona amathinga angenkosi enguYesu Kristu ekude bawathakazelela. Babona imihla apho uThixo azohamba phakathi kwabantu bakhe abe nguThixo wabo. Oh hallelujah. Babona imihla apho kuzokhutshwa inhliziyo ezohlukanisa uIsrayeli noThixo wakhe. Inhliziyo zilikhuni, iintamo ezilukhuni zibekwe ngaphandle kufakwe inhliziyo entsha. Kube sekuyabhalwa, kungabhalwa emaqweqweni kaMoses kodwa kubhalwe emaqweqweni enhliziyo. Ngoba kuqala indlela, kuqala ixesha lobu Thixo is talking. Uthetha ngendlela yahlukile uYesu inkosi yamakhosi. Ifocus yethu, oh hallelujah, ithi iBhayibhile uyindlalifa yezinto zonke. Angikhathali noma intwana oyiswele kwaphunayo uYesu. Uthi igunya lonke linikezwe mna.
wawanikeza mna Thimo hlele esihlalweni, Thimo lawulayo, izinto ziqala phakuma. Watsho kuJohane esePatmos, what I am the Alpha and the Omega, siqala ngami. I am the beginning, I am the nesiqalo ayikhona. Thimo uqobo lwami isiqalo, hayi bantu nesiphelo. Thini uqobo lwami isiphelo. Oh hallelujah. Uyesu inhlalifa, akho kwiphelelayo, engekho yena, akekho aphakanyiswayo, engaphakanyiswanga nguye. Uyaqala uyagqilela. Church of God of prophecy. It's high time bazalwane simbeka uYesu abayinkinga, simbeka endaweni yakhe, sithi Yesu lawula. Hallelujah. Kala yena kukhibela yena uyinhlalifa yezinto zonke. Ithi iBhayibheli yami uJohane ubona umbono wasezulwini. Hallelujah. Ukala lo mbono ngencwadi esongwayo ecwina ngamayicwina asixhenxe. Uthi kwafundwa ezulwini, kwafundwa emhlabeni, kwafundwa phansi komhlaba, ongakwazi uwakhakha nokukhangela incwadi kuba wayengekho nono ayifunda. Sekuthiwa ivuliwe kodwa akekho wayefanelwe ukuyifunda. Khala uJohane. Hallelujah. Uthi ndakhala ndathwa sikhaka. Ukhalelani Johane kungoba lencwadi iphethe dispensation ekuthiwa i-dispensation yeGrace, iphethe ixesha ekuthiwa ixesha lobabalo apho uYesu alawulayo. Ethi iBhayibheli yami apha uhleli ngasekunene kukayise, sithe zonke izinto sibe phansi kwenyawo zakhe. Ukulawula yena lo wafalwe eKalvari, ayitho nje kwenzeka nemhlabeni. Kunamahle emfazwe, kuyabheda kubi, kodwa he's the king on the throne. Hallelujah. IBhayibheli yami xa isathongile uJohane yathi indoda ibithetha naye, sukhala Johane ngoba ufunyenwe onako ukuvula namacwina nokuyikhangela incwadi. Ingonya bakaJuda ifana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Ithi iBhayibheli wathi uJona sathungile wabona imfana ingathi limele phakweni, inamehlo asixhenxe nempondo ezisixhenxe, amehlo ngomoya. Bakajikwa baphuma umhlaba wonke, kwathiwa nguloke ofunyenwe enaku. Hallelujah. Uthi ndabona amadoda amakhulu ahleli kwitrone esingamashumi 24 ethwele isithaba sawo, ekhothama, ephosa isithaba ezinyaweni zakhe, esithi ufanelwe wena ngoba nguwe wafayo waphinde wavuka. Imfundiso ikuwe, ukunqoba kukuwe, akukho kumbi kuYesu waseNazaretha. Hallelujah. Oh hallelujah. The Church of God of Prophets lixesha loba simphakamise, simphakamise, siletha beyikinga.
kakhulu. I-problem kukuresista, ukuthetha kwekumkani. Siqale sisokole, siqale silwe sodwa, siqale sifune usuku olulambathayo. Hallelujah. Ingabe tshintshe ngokwemotive, ingabikho ngaye, ibe ngani ngoba nandiyashumayela kuyenzeka malubutho molusekuma, makubuye ukuphakanyiswa kusekuma. Why kunento elahlekileyo akanikezwanga indawo yakho Yesu. iBhayibheli yami sivelaphi iproblem nemfazwe phakathi kwenu aziveli ezinhlanekweni zenu esiphumela umphefumulo wenu umkhosi. Why kuphithizela? It's because inkanuko kangithetha ngenkanuko ngithethe ngokuhalela umfazi okanye intombazane ihalela indoda kodwa nihalela ngithetha nge-pride ethi ngifuna ngi-elevethwe, funeka abantu accumulate, funeka abantu bone. Bazalwane, levangeli kaYesu ithi the more ndiphakanyiswa, the more nditshone ezantsi, the more ndikhothwa, the more nditshone ezantsi. Akufele yena. This is not about me. Yesu waseNazareth. iBhayibheli akabishelisi usuku lwakhe. uThixo usuku lwakhe akabishelisi ndoda nomfazi. Uthelo yini bazalwane? Amen. Ukuthi xa sithetha ngokuvukiswa sesicima yena ukuthi we give all the glory. But lonke simhloniphayo, simhloniphe silibale noThixo. Lonke simnika imbeko, silibale imbeko yakhe. Hallelujah. Amen. iBhayibheli yami ithi sithethwe nguYesu. Hallelujah. Kudala kuthethwa kodwa kuthethwa ngaye. Sothandaza bazalwane. Funa iveze into ethi kwa umoya wengcwele esithetha ngaye, esithetha ngelwimi ngaye. Hallelujah. Hlamba siyazi lona ithi iBhayibheli kwayilwimi sisipho. It's a gift. Isipho sokubabalwa. Amen. Ayonto inikwa ngoba uperfect. Awuyonto inikwa ngoba ufanelekile. Kodwa ubabalo lukaThixo luyasinikeza ukukholwa, ukunika whatever siyenza kakuhle. It's a gift from God. Hayi ngoba sibhedele. It's because uThixo wasithanda. uThixo uyasithanda futhi uzawuqhubeka esithanda. It's not about imisebenzi yethu emihle. In fact, iBhayibheli imisebenzi yethu emihle ifana netoilet. Yazi yatekethiswa eBhayibhelini it's like dirty legs. It's like feces. Ifana nelihlo olahle etoilet. Ubulungisa bitwayi untalo. It's because every time silungisa siyajonga uba siyabonwa na. That is vain glory. Every time I preach a powerful sermon, sifuna ukubona ngibalo zonibetha isandla ke high five. Ubalo zonkhawula ilapha kumlento yababa ngifele ngikwate. No, thank you wrong mama sikhuthaza nabazalwane. But the problem kulokhuthaza. It's all about Jesus Christ. Let us it's about
King Jesus, not Mateke. Oh, hallelujah. Hallelujah. Noma ungahlabelela sikeleleke kodwa support him. Tengothandaza ukuthi asithetha ngendima kaYesu. Uthi kayibhala umbhalo manje ungathatha ethi. Sibethelele indaba yethu. Emnqamlezweni. Kunye nenkanuko. Neminqweno yayo. Hallelujah. Ukuthi asithatha ngendima yomuntu uYesu aphakamileyo. uYesu ohlala entonini yakhe. Uthi it's no longer about me. Athi Paulos, ukubona ngikuphilayo andibuphile mina. Kodwa ngikuphila ukuye ngenxa kaYesu. Ngikuphilela yena. Whatever iboyithi iBhayibheli bazalwane. uPaulos ephila ivoyemba noSilas baniphaza umntwana ivoyemba noBarnabas. But basike bashumayela endaweni apho ucabanga unqulwa kakhulu isithiki. Bayithele bakaliso. Abantu balendawo bahamba bothatha inkomo yokuzosacrifice kubo. Ngoba lesithi abangothi uqobo lwabo. Ngenxa yezinto abazenzayo. Ithi iBhayibheli bathi besenza bakhulula impahla zabo. Bazalwane. Hallelujah. Bakhulula impahla zabo. Baguqa ngamatholo. Basazula impahla basansana ukwenza kanje. Oh hallelujah. Lamandla niwabonayo angoYesu waseNazaretha. Hayi ngoPaulos lo. Kodwa nguYesu abethelelwayo. Hallelujah.